devinez ce qu'on vous prépare. Ouais, c'est mon nouveau gimmick. Genre, qu'est-ce que tu mijotes? T'étais où? J'étais pas loin. C'est un truc qui est pas loin de... Ça sort du nez en même temps de la gorge. Non, attends, c'est pas de la gorge. Soit. C'est ma nouvelle signature.